Kommune Kujallermi angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsukkat kommunimi innuttaasut amerlassusaa eqqarsaatigissagaanni amerlammata Naalakkersuisut angerlarsimaffeqanngitsut pillugit periusissiaatut pilersaarutaat kommunimiit suleqataaffigineqaleruttorpoq. Tassami amerlapput. Inuugujoq, imaatigut Ilulissat avannamut qaangerlugit sinersortaamik angalaarusussinnaasunut ilaatigut nutaarsiassaateqassaagut. Tallimanngornermi januaarip 13-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Kommune Kujallermi innuttaasut 6300 missaanniittut akornanni angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut 106-iupput. Qaqortumiinnaq 50-it. Taamaammat angerlarsimaffeqanngitsut pillugit Naalakkersuisut periusissatut pilersaarutaat kommunimiit suleqataaffigineqaleruttorpoq. Kommune Kujallermi angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsukkat kommunimi innuttaasut amerlassusaat eqqarsaatigissagaanni amerlasuusut kommunimi isumaginninnermi pisortaq isumaqarpoq. Tassami amerlapput. Kommune Kujalleq tamaat 106-it Qaqortumiinnaq 50-it angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput. Taamaammat angerlarsimaffeqanngitsut pillugit Naalakkersuisut periusissatut pilersaarutaat Kommune Kujallermi suleqataaffigineqartoq Nielsine Petersenip oqaatigaa. Tassanilu isumaqatigiissutaavoq uagut nammineq kommunitsinni inissiamik imaluunniit illumik misissuissasugut, aamma aalajangiupparput uagut kommunimi nammineq illut imaluunniit inissiat aallaavigalugu misissuissalluta. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut atugarisaat sisamanut agguataarneqarsimapput. Siullermik takussaasumik angerlarsimaffeqanngitsuuneq, tassani toqqani angerlarsimaffeqanngitsulluunniit unnuisarfiini unnuisartut pineqarput. Takussaannginnerusumilli aamma angerlarsimaffeqanngitsoqarpoq. Tassaallutik najukkami allattorsimaffimmiinngitsut kammalaatiminni ilaquttaminniluunniit sinittartut. Aamma angerlarsimaffeerunissamut aarlerinartumik inissisimasoqarluni kiisalu tarnimikkut nappaateqarlutik kisimiillutik angerlarsimaffeqarsinnaanngitsut. Ilaquttat imaluunniit ikinngutit ilisarisimasat ilaannajuaqartoqarpoq. Qaqortumi Nanortalimmi Narsamilu angerlarsimaffeqanngitsut inissiani imaluunniit illuni unnuisarfeqalernissaat misissuiffigineqaleruttortoq Nielsine Petersenip oqaatigaa. Angerlarsimaffeqanngitsunik taanna periarfissaassaaq unnuisarfissatut, taavalu aamma soorunami periarfissaalluni siunnersorneqarnissaanut. Kommune Kujallermi angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfissat ukioq una naatinnagu piareerneqassangatinneqarput. Neriuutigaarput ukioq manna tamarmik illoqarfimmik pingasunik pilersissinnaassallugit. Apeqqutaavoq taakkua iluarsartuussisussat taavalu pitsanngorsaasussat. Kommune Kujallermi illoqarfinni pingasuni angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfiit pilersaarusiorneqartut qanoq akeqassanersut massakkut oqaatigineqarsinnaakkallartoq kommunimi isumaginninnermi pisortaq nassuiaavoq. Una sinersortaat Sarfaq Ittuk ukiaru illoqarfinnut amerlanerusunut angalassaaq. Taama Naalakkersuisut nittartakkaminni nalunaaruteqarput. Sarfaq Ittuk manna tikillugu Ilulissat Qaqortullu akornanni sinersortarsimavoq. Maannalu tassa Sarfaq Ittuup tikittagai arfineq-marlunnik ilasussanngorput. Tassa sinersortaatip maannamut tikittakkami saniatigut ukiaaru septembarip 15-ianni tikittalissavai Upernavik, Uummannaq, Qasigiannguit, Kangaatsiaq, Itilleq, Igaliku, Narsarsuaq aamma Nanortalik. Taama ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Tamanna politikkikkut kissaat annertuumik eqqartortarsimavarput aammalu innuttaasut kissaat taanna apuuttarsimavaat ilaatigut atsiornermik katersinermikkut angallannikkut pitsanngorsaanissamik kissaateqarnertik apuuttuartarsimallugu tamannalu qujanartumik suleqatigiissuarnikkut anguneqarluni taamaattumik naalakkersuisuni nuannaarutigilerujussuuarput. Sarfaq Ittuup sinerissami tikittagassaasa amerlanerisigut nunatsinni angallassinerup ataqatigiinnerulernissaa taamaalillunilu innuttaasut takornariallu tikitassaqarnerulernissaat neriutaasoq Erik Jensen aamma oqarpoq. Sarfaq Ittuk Upernavimmiit Nanortalik tikillugu sinersortilluni aqqusaarfigisamini sivisunerusumik aamma talingasalissaaq, taamaalilluni ilaasut aqqusaakkaminni niuernermut iluaqutaasumik sivisunerulaartumik niusimaartarsinnaammata. Sivisunerusumillu talingasalernissaq pillugu Arctic Umiaq Linep pisortaa Jens Jakob Sandgreen Naalakkersuisut nittartagaanni ima itsisiliivoq. Ulluni 14-ini nunap iluani angallassinissatsinnit illoqarfinni sivisunerusumik talingasassaagut. Assersuutigalugu Aasianni akunnerni sisamani talingariarluta, Qeqertarsuarmi aamma akunnerni sisamani talingariarluta, unnuami qasigianngualiariarluta akunnerni marlunni talingariarluta, akunnerni arfineq-pingasuni Ilulissani talingassaagut. Tassanngaanniillu unnuami Uummannamut Upernavimmullu angallassissalluta. Taamatut angallasseriaaseqarnissatsinni neriuppugut takornarialerinerup ineriartortinnissaanut nutaamik tunngavissaliorsinnaassalluta. Angalanissanut pilersaarutit Arctic Umiaq Linep nittartagaanni aul.gl-imi takuneqarsinnaalereerput. Maanna allarluinnarmut. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap suliani naammassigajalerpaa. Isumalioqatigiissitaq pilersinneqarmat isumaliutissiissummut missingiut 2021-mi juunip 21-ani tunniunneqartussatut pilersaarutaagaluartoq Inatsisartut kingusinnerpaamik aprilip aallaqqaataani tunniunneqartussanngorpoq. Una saqqummiukkutsigu pingaartorujussuaq tassaasussaavoq innuttaasut oqallisigisassatut tigussagaat. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasoq ulluni makkunani oqilisimaarpoq. Tassa naammassinialeruttorpugut massakkut. Tungaanulli aqqutaa imaannaasarsimanngilaq. 2017-imi isumalioqatigiissitaq pilersinneqarneranit siulittaasut katillugit sisamaapput. Annertoorujussuuvoq sulisimaneq. Aamma uanga siulimma, taavalu aamma uanga peqataalerninniit annertuumik isummerfissat angisuut pisarsimapput. Tunniussassartik isumaliutissiissummut missingiut Naalakkersuisunut tunniunneqareerpat aatsaat saqqummiussinnaalissallugu. Suna imarissava? Ineqi Kielsen oqarpoq. Isumaliutissiissummut missingiut aprilip aallaqqaataata tungaanut inaasarpaat ullorlu taanna angumerisinnaallugu naatsorsuutigaat. Tassa naammassiniarsuarparput isumaliutissiissusiornerput. Taavalu aamma ukua inatsisissatut ilusiligassarput qanoq ilusilimmik tunniunnissaat inaarsaqqissaarlugu. Isumaliutissiissummut missingiut inatsisissanik imaqarmat kalaallisut oqaatsigut atorlugit suliariniarnera ilaatigut unammillernartarsimanerarpaa. Inatsisilerinerup tungaatigut oqaatsinik ineriartortitsisimaneq naammaginarsimanngilaq. Taamaattumik aamma uagut oqaatsinik eqqortumik atuiniarneq tunngavigalugu oqaatsit itisuumik eqqartortarsimavagut. Tassa immaqa sulinitta annersaa oqaatsinik atuinermiippoq. Oqaatsit uku atorutsigit qanoq paasineqarsinnaava? Kukkusumik paasineqarsinnaava imaluunniit tassa taannaassava? Inuiaqatigiit ullumikkut aaqqissuussaanera ilisimariikkatsitut ittoq imaluunniit nutaarluinnarmik aallaqqaataaneerlugu tunngaviusumik inatsisissatut isumaliutissiissummik saqqummersitsilersaanersut apeqqutigaarput. Nutaarujorujussuarmik qilammiit nakkartumik nassaaq puugutami itisuumik saqqummiussinavianngilagut. Allarluinnaq suni tamani allaanerusuunngilaq. Suliartillu tunniukkunikku isumaliooqatigiissitamit kissaateqarput. Tunniukkutsigu Inatsisartut aammalu Naalakkersuisut taakku akunnerminni qanoq atorniarnerlugu eqqartugassaraat. Neriuutigisorujussuusarpullu tassaavoq innuttaasut akuulluarumaartut uani qanoq atueqataarusunnerminnik Naalakkersuisugut Inatsisartut utaqqiinnarnagu oqallinneq peqataaffigilissagaat aallartitseqataaffigalugu kiap arlaata aallartinnissaanut utaqqinata sapinngisamik tamaat oqallisigisariaqarparput. Isumaliutissiissummut missingiut Inatsisartunut kingusinnerpaamik aprilip aallaqqaataani tunniunneqassaaq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq 2022-mi 5,7 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqartoq immikkoortortami pisortap Kirsten Fenckерip paasissutissiissutigaa. Nunani allani nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Japanimiu angut 42-nik ukiulik Japanip ministererisimasaanut Shinzo Abemut aasaq juulip qaammataani toqutsisimasutut ullumi unnerluutigineqarnera pillugu nutaarsiassiissaagut. Siullermilli Amerikap naalagaaffiisa ilaani Alabamami pisut takusaqarfigissavagut. Oh my gosh. Alabamami sisamanngormat anorersuarujussuarluni kaassaarpoq. Inuillu ikinnerpaamik arfinillit ajunaartut ritsaavip allaaseraa. Illut aseruatiterput inunnillu kingunerisaanik mattussaasimasinnaasunik upalungaarsimasut ujaarlerput. Inuit 12 ajoqusersimasut napparsimavimmukaaneqartariaqarsimasut Alabamap immikkoortuani Atakami upalungaarsimasut pisortaat Ernie Baggett NBC Newsimut oqarpoq. Angut, tassa Tetsuya Yamakamik atilik, Japanimi ministeriusimasumut Shinzo Abemut aasaq juulimi qineqqusaartoqarnerani toqutsisimasutut Japanimi unnerluussisussaatitaasunit ullumi tallimanngornermi unnerluutigineqarpoq. Taama Japanimi tusagassiorfiit allapput. Unnerluutigineqartoq piffissami sivisuumi tarnikkut misissorneqareersorlu eqqartuussinerup ingerlanneqarsinnaanera nalilerneqartoq Ritzau allappoq. Tetsuya Yamagami Shinzo Abemut toqutsisuuneqarluni nammineerluni nassuereersimavoq. Oqaatigineqarporlu angut eqqartuussivimmi pisuutitaassaguni toqumut pillagaasinnaasoq. Japanimiut tusagassiorfiit naapertorlugit ministeriusimasup Abep upperisarsioqatigiinnut muunnikkunnut akuusarnera Yamagamip kamaatigisimavaa. Angut toqutsisoq upperisarsioqatigiinnut misillernikuusimavoq, arnaammi muunnikkunnut aningaasarpassuarnik tunissuteqarnikuusimavoq ilaqutariit sinneri suutaarullugit. Angullu taanna meeraanermini anaanaminit kisimiitsinneqarluni qimanneqartarsimavoq. Arnaata piffissami annersaa upperisarsioqatigiinnut muunnikkunnut atortarmagu. Elvis Presleyp meeratuaa Lisa Maria Presley 54-inik ukioqarluni ippassaq toqukkut qimaguppoq. Anaanaa Priscilla Presley aviisimut magasinimut Peopleimut taama ilisimatitsivoq. Lisa Maria Presley Californiami angerlarsimaffimmini uummataa unimmat ambulancinik sukkanerpaamik ippassaq sisamanngornermi napparsimaviliaanneqaraluartoq Ritzau allappoq. Lisa Maria Presley Memphisimi Tennesseemiittumi februaarip aallaqqaataani 1968-imi inunngorpoq. Erinarsortartutut nuuteeqqanik sisamanik saqqummersitsinikuulluni. Inuunermini sisamariarluni katippoq, taakkununnga ilaalluni qaammatini 21-ni katissimasani poppimik erinarsortartoq tusaamasarsuaq Michael Jackson. Lisa Maria Presleyp qitornani pingasut qimatarai. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Ukioq manna timersortartut ulluat malunnartinniarlugu Katuami tallimanngormat kunngi pingasut ulluani aaqqissuussamit maanna takusaqassaagut. Ukioq manna timersortartut ulluat tallimanngormat malunnartinneqarpoq. Tassunga atatillugu Kommuneqarfik Sermersooq Nuummi innuttaasunit 400 sinnerlugit peqataaffigineqartumik aaqqissuussivoq. Taama Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini allappoq. Timersortartut peqatigiiffiillu angusaqarluarsimasut kommunip illoqarfiini tamani aaqqissuussinerni aamma nersorniarneqarput. Aaqqissuussarlu Nuummi Katuami ingerlanneqarnerani timersortartut nersorneqartut timersuutinik assigiinngitsunik aallutaqartuupput. Taakku saniatigut 2022 ingerlanerani suliaannut pitsaalluinnartunut qujaniarfigineqarlutik nersorneqartut arlaqarlutik. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip oqalugiaammini timersortartut inuiaqatigiinni inuusunnerusunut maligassiuisuunerat ilaatigut oqaatigigaa nittartakkami allaqqavoq. Tamassinnut qujarusuppunga, ullumikkut nalliuttorsiutigineqartusi qutsavigaassi, taamaattussaavormi. Aammali tapersersuisartorpassuarnut piviusunngortitsisartunut ullorsiorluarnissassinnik kissaappassi, borgmesteri Avaaraq S. Olsen kommunip nittartagaani issuarneqarpoq. Qiimmassalaarfik Anga Lennert Sandgreen aallakaatitsivimmi aqutsisaralugu siullermeertumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Unnugulu qatanngutigiit Elsnerikkut pulaartorineqassapput. Tassuugunnguaq silami ilimasaarut DMI-meersoq Sikkersoq Carlsenimit saqqummiunneqalerpoq. Uagulli aatsaat ataasinngorpat januaarip 16-ianni toqqaannartumik TV-kkut nutaarsiassaqqikkumaarpugut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisitorlu.